kik ding khat. Hello guai, damdam hia? Tuni thumanpha hong hawmsawn nuam zel ing in ahi a, Siapa Sia Khai No tawh hi in ah, amah pen Lai Siangtho khawng a sim a hahkat mahmah hi in ah, tuni a kong hawmsawn ding thu zong hi leh Lai Siangtho thu mah hi dingin, na ngai lecin na metpih ding om hamtang ding hi cih tua hong gen khol masa ing in ah, masa Sia i kimuh theih lungdam e. Topa thupha. A masa penpen in ah maw, nang i thu maw, na lunggulh teng kipulakna nong nei thei diam? Ok, lungdam i mate, i banga hun a in phai na i theih. Pasian thupha hi. Kei ka min ahi leh pen Khai No mah hi in maw. In ah ka khamkhua pen Mualnuam hi in, Tedim myone sungah om in maw. Tun bel Kawl a teng in ah mun lai-ah teng in ah, unau 10 lak panin ah kei a nau tum nihna suak dan maw. Tua hi ei. Tua Mualnuam ci leng pen i koi lam aw suah ahi a, lo sau cih bang e? Teizang, Teizang zang hi maw, ko Teizang. Teizang maw, ok. Gosing le ko khuan pen Teizang zang. Ka kim a tengin pen a dang tuamtuam maw. Laitui ahi zong a, Muallum cih bang, Phaiza, Singlei cih dan nengneng in maw, amau zong amau kaih tek nei in. Ahi zong a tua sungah pen ko Mualnuam pen Teizang pen, Gosing le Mualnuam pen Teizang. Tuam citciat maw. Tuam, tuam lawm ten maw. Thalmual cih khawng pen kingal muh maw. Tua, tua na cih pen gen pak leng Thalmual le Phaiza khawng pen Saizang kam. Pen mate. A tua kawmkal a no a pen Teizang hi kiau se maw. Teizang hi kiau kiau. A tua ten tawh kibang maw. Hi na ciang Muallum maw. Tua tengin. Tua hi leh i nang unau lak pan vua neu nihna. A nau tum nihna. Tua ci leng zi khawng na nei na ia le? Zi nei. Tua lam bel pan nai bel hi zaw lai ai ve. Lawm ngaih bel nei hin. Lawm ngaih zong a kician om nai bel hi zaw lai ai ve. Tua hi le bel tua ngen nungak pia ding a bel a chance tam mahmah lai bia maw. Ai ve, zom to ni maw le, tua le. I hih Lai Siangtho na sim maw? Kum bangzah sawt ta i cih nopna, bang kum a pat kipat a maw? Na pianthak bang kum cih zong hong gen pai la maw? Na pianthak kum pan a na sim pan maw, hi kei leh tua ma a na sim pat hi, tua ma a zong na sim khit hi a maw? Tua khit takteh bangzah vei zo ta, tua teng nong gen thei diam? Ok, a Lai Siangtho lian pen ahi leh ka pianthak bel leh 2017. A Lai Siangtho sim ka kipat pen ka pianthak zawh kum 2 khit khawng ciang hi pan. Lai Siangtho sang ka tun ciang maw. Tua hi na sim kipan pan ing in ah. Ka zawh lian pen ahih leh a cih ciah lian in cian keng in ah 10 vei val in teh. 10 vei val. 2019 pan hi a maw. 19 pan hi in ah ka sim hun a tam mah bangin ah nasem cih khawng ahi zongin maw, lockdown sung cih khawng a pen man mahmah le sim loh suak ahi ve. Hun tam tata ciang sim lo maw. Mantai lua vok an piak ding mang hi uh cih dan a. Mantai lua liangin sim lo zaw liang kai ve. Hi zaw kik maw. Tua na khaw lo tawmkhat ong dong suk pak ning in maw. 10 vei bang hi ding ci aw. Tua ci leng kum khat a khat vei man ding zong pen hi a huampi a i kiat ciam maw. Baih het lo ci leng 19 kum pan kipan ci leng tun nga kum 6 sung bang lut ci leng. Tua ahih leh pen kum khat sunga bangzah vei ta bang zo ding hia? Tua kong gensak nop ahih leh pen 19 kum a bangzah vei hi ding, 20 kum a zong tu kum sung ahi zong maw, bangzah vei bang ta i ama i bangci dia kum khat a tua zah vei phial ahi zong maw, ahi zah lian na ciamteh thei lai hia? Tua lian ciamteh vat thei keng in maw, i sim tung bel kimanlang ei. Ahi zongin ah ka manlang pen ka tamzaw pen le ka sim pen in ah pen 2023, 2, 4 ka BTh final year kum ahi tam maw. Tua in ah pen pi vial tamzaw pen thei ni min ki um. A hang in ah tua sung pen a buai ngah ding ka hih ban ah zong hanciam in ah Lai Siangtho tawm bek theih lo a buai ngah ding cih zong ka lungnuam lo ai maw. Tua tawh sim. Ahi zong ah hih Lai Siangtho ka sim tak ciangin ah pen ka kipat tung lai sangin pen ka sim tektek ciang pen sawt tektek kai ve. Lai Siangtho pen maw, i pat tungin sim in sim toto in sawt to tektek. Kum khat a tua lai pen li vei maw. 23, 24. Ka lai sai. Cih dan in, a yang a mai kum ciang a pen nih vei zo dektak. Cih ciang pai leuleu ong ke leuleu. Khat kiam suk maw? Kiam suk. Tua bia a Lai Siangtho sungah na thuk lut deuhdeuh ciangah Sawt deuh deuh hong suak ve. A Lai Siangtho pen ka sim ciangah pen a masa pen ahih leh i sim tung khawngah pen bangmah kingaihsut loin kisim ziau. Ciangah i lungsim sim tak ciangah pen i lungsim ah ten tak ciangah dotna hong om om e. Bang dan hi ding a le hi, hi a le hi ci ven ci a. Kidong toto in a kizekai toto. I hun kipia, i simna sangin a i ngaihsutna in a hun tam vei maw. Tua in a bang hang hi ding a le hi, bang dan hi ding hi a ci dan kingaihsun kikkik e. Kisim kikkik maw. Tua hi leh tua 24, 23, 24 mate, tua kikal thum li vei. Li vei, tua lai bel li vei zo maw. Li vei bang ci leng. Tukum sung e le bangzah vei lumlet ta ne a? Tukum lian bel khat vei le i tu in a gamlak vakna tung kik pan. Khat vei khit ciang gamlak vakna tung kik. Tua zong thu maimai lopi. Tukum a khat vei pen zong kum dang a tawh teh leng pen a sawt lua. Sawt lua. Sawt lua. Kum dang i le pen nih vei zo kik khin ding. Ka sim dan a maw. Bang hang a sawt thei, sawt ci thei ka hiam ci leh. Bangmah hi lo bang pen sang kikaih ni sang kan a sung pan a pen siaten bang ci ding hi e. I theih pak ding in a Pharisee te, Sadducee te zong in mate, ci dan. Ong gen teng pen Lai Siangtho sung Jesu hun lai in a hi. Tua hun lai in a amau ten hih bang sem hi ci. Ong gen. Tua pen kiciamteh. Tua Jesu hun lai ci leng pen bang pan ong kipan ding hiam ci leh Matthew, Mark, Luke, John maw. Hih lungdamna thubu li teng sungah kigen deuh eh ciangah cin tua sung teng i sim tak ciangah pen sim in a sim aw kici na i zong a i lungsim ah dotna pai. Tua hi le pen amau hih sem ci leng bang hang hi ding hiam ci dan khat mate. Bang hang hi ding hiam ci dan khat cin tua tawh kisim kik in a tua in pen i sim lam ang zekaisak. Ci dan. Tua hi le a pongpi a kua vei bang hi ta mata. 10 vei. 10 vei. 10 vei. A 11 vei na di. Suak ding ai ve. Suak ding maw. Tua ci leng tun khat dong to la le hang in a. A pat Piancil pan a Mangmuhna ciang pen tua zah ci leng. Tua lo a kikal a maw. Tun ngen den a kei bang hi leng bel Nipi ni ci khawng ai zong James laikhakte ciang thuhilhna cihte pen sim kik hamtang cih dan a maw. Lum letlet, lum letlet cih dan hi leh. Nang a bang gawm le, gawm hi le cih na, gentehna Matthai sung bu bekbek tua zah vei cih ai zong maw. Tua dan a na lak sim maw, khat pan a, a tawp dong thakhat thu a gawm hi lo in a, na sim na zawh cih bangin a gawm ding hi leng bangzah vei bang cim, cing ta ding ai a. Tua bel tam, kei mai ka sim lo a na khat ka gen a. Hi dan a a ban a pai pen tat tat hin maw. A bulak cin Daniel sung ci ai zongin maw. Ciang Sawltak bek ci dan. Gala bang ci ding Galati sung ci dan maw. Tua dan a ka sim teng tong ngawm ding leng. Thuciam Thak sung bel nih vei pai mahmah in teh. Tua le a diakdiak in a Plate Paunak le Kamsang, Kamsang sungah pen Daniel maw. Daniel le Isaiah. Tua sung pen amau teng lian pen khat vei ngawm leng bel nih vei pai mahmah in teh. Vial nih tuak bang maw. Na lak sim teng pen a gawm kik hi leng vial nih bang mah tung kik man tung kik in teh tua. Tua zong bel thu maimai lo ve maw, mi mawkmawkte in hih zo het lo di ai ve. Hih zo het lo, sim photphot leng kithei. Sim, ei zong bel ai sim tung khawng a bangmah kithei lo, sim photphot leng kithei. Paipai lo cih dan hi. Tua hi leh, hih tan bang na sim maw, na zawh khit ah ci ni maw. Nang i na deih diak lai a bu maw, na favorite khawng om zaw deuh hia? Ka deih liat ka favorite lam a ci leng pen Philippi sung deih ngei. Philippi sung maw? Philippi sung hoih sai. Hoih na sakna a thu tawm hong gen cin aw le kom kim cin in. Hoih ka sakna pen Philippi sung bang hi le pen Sawltak Paul in thong mial sung pan a tai ve maw, thonginn sung pan hi. Ahi zongin a Philippi sung i et tak ciangin pen bang hiam cih leh Topa thu sungah lungdam tawntung un ka hong ci in ah lungdam un cin. Tua pen sang naupang khat ka hihna tawh maw, nasemten zong a nau amau khuapa nasep haksatna tampi nei ding ahi ve. Tua mah bang kei bang sang kai in ah ka sangkah sungah pen keimah khuapa hamsatna tuak kai ve. Ka haksat tak ciangin ah hih zah tak a hamsa dingin ah bang hangin ah Lai Siangtho sangkah ka hiam? A diakdiak in ah sum le pai haksatna i tuak tak ciangin ah khangno khat hi nga lawmte zong sum zong a ken zong zong leng hih zah takin sum hamsatna tuak lo ding hi ci. Ka ngaihsut hun om ahi ve. Ahi zong a Lai Siangtho sungah tua Philippi sung ka sangah a diakna pen bang hiam cih leh tua ka haksat mahmah laitakin pen lungdam taka Topa sung mah lungdam koh ding mah hi e. Topa tung mah lungdam koh ding hi ci. Tua in thang pia kik zel. A lian 4 neu 4 maw a diakdiak bang a. Philippi a lian 4 neu 4 diakdiak bang. Topa thu sungah lungdam tawntung un ka hong cihsa mah bangin khatvei ka hong ci kik hi, lungdam un maw. Tua hi in i haksat laitakin a pen, haksat pen laitak, i nuam pen laitak pen lungdam koh ding na hi zaw hi ve. Tua in thang pia mahmah le deih mahmah ing. A at pan zong pen lungdam un, lungdam un a ciang pen aman thong myo sungah hamsatna tuak mahmah laitaka lungdam un cia mi tha pia mawk ahi ciang a maw. Tua khat pen a background tawh ka et tak ciangin ah tha ngah mahmah le zong khat veivei ka ngaihsut tak ciangin ah thong myo sung pana lungdam un cih kei pen hai vai lo lo ding maw, hong ngaihsun thei a maw. Tuate khawng in zong tha bang ci ding, thang pia le hun bang cia kaisak tuam thei. I simna pan maw. Tua danin ah Philippi bu suak pen maw, Sawltak Paul uh i deih pen mah, a pen mah deih pen in. Nang in a favorite hong suak ci maw. A bubit ah maw. A bubit ah pen tua hi in ah, a tang a verse lian a gen ding i leng bel Matthai lian 6 a neu 33 maw. Tua bang ci a le. Tua pen a ngam le a dikna zong masa un, tua le a dang teng piak thuah ding hi. Hih pen i haksatna sung mah pan a i ngai ve. En haksatna i tuah tak ciangin ah pen bang kimu hiam cih le pen sum le pai i haksat ciang ahi zongin damlohna haksatna i tuah tak ciangin pen bang kimu hiam cih leh en pen sum le pai ci ni ei. A sum le pai zon sawm pai. Ahi zongin ah hih Lai Siangtho tangin hong gen ah pen bang haksatna i tuak zongin ah i haksatnate pen phisin masak ding hi lo in ah a ngam le a dikna Topa deihna bang hiam. Tua i kan masak ding ahi ve. Tua kan masa in tua thei masa photphot le i haksatna teng pen damtak a sin pipi to leu ding. Amen. Tua hi in ah a tang a verse lian in gen leng bel Matthai lian 6 a neu 33. Tua ding e. A bu a bel ahi le Philippi suak bel maw. Tua hi. Ahi ve. Lungdam ei, tua le khat a kikhin to leuleu ni in maw. Lai Siangtho na sim sung maw, na sim kipat a pat tu kikal maw. Tuni tu hun tan ciang suak ve. Haksa na sak thu khawng om hamtang ding ci leng a maw. Tuate hong hawm sawn ve leh. Tua lian bel keimah personal in a gen lian ding ci lian leng. A masa in ah kei pen om i siat thei neu lo pawl in maw. A i siat thei neu lo in ah kilek leplep pian e. Tua ka kilek leplep pian pen ahi le khat veivei ciang a Lai Siangtho sim in ah lunglut mahmah lai napi in ka lungsim khawng vak zo mang thei maw. Thu ngaihsut tam e. Ci ciang a, a i bang ci ding hi e, Sawltak Paul uh i khualzinna khawng hi le zong tua khua kim hi le pen ci dan khawng ngaihsunsun in maw. Tua ka ngaihsut laitak a pen ka lungsim vak suak thei e. A kei Lai Siangtho sim lai bang i kei ka le ci in ah lunglut mahmah in ah kei le kei khawng bang ci ding a kilailai thei e. A kei Lai Siangtho sim lai ahi Sawltak Paul uh in gentehna in Rom ngam lai a khak laitakin ah ci in ah Rom pen tung laitakin ah tua Italy ngam ci leng. A bawlung suite, amau bang World Cup a qualify lo ci leng ci khawng in ah. A tua keimah Lai Siangtho sim le ahi bang kisai lai zang hiam, ka Lai Siangtho focus phot ni ngei ci khawng tu maw. Tua in i lunglut mah, ka lunglut mahmah laitakin ah a tua dan a ka lungsim a vak zau laitak pen a masa in ah hamsa sa pen ing, keimah i lungsim maw. A nihna haksa ka sak in bang hiam cih leh Daniel sung ka sim in. Hamsa sa mahmah ing e. Gen suak dih. Daniel sung pen bangzah takin hamsa sa ka hiam cih leh Daniel in mangmu ahi ve maw. A mangmuhna sung khawng sim in ah tangthu dan in sim in zo. Ahi zong a pen bang hang hi ding hiam. Kal 70 tangthu cih khawng bang maw. A tangthu hi ken kal 70 mangmuhna cih khawng maw. Tua teng khawng in ah bang hang in ah hi dan om hiam ci in ah ngaihsun. Tua ka ngaihsut tak ciangin ah hamsa sa in ah Daniel bu ka sin uh tak ciangin ah thei kik pan. Cih dan hi in ah. A nihna bel Daniel bu ka sim laitak tel theih ngiat ding dan hi lo, eimah i laibu dangte tawh kibang lo. Tua in ah Daniel bu ka sim laitakin ah ka lungkia dektak e. Tel lo ngiat ka ciang a dotna bang pai, bang ci ka hiam cih leh hih tel lo pi sim hang zong bang phattuamna om ding a le cih ngaihsun man kai ve. Tel thei ngiat lo. Simsim zo mah. Daniel bu sim bang khat pan a hi, Ezekiel khit ciang a Daniel a sim. Daniel zo. Bang teng thei ka hiam, hih Daniel sung pan bang teng om hiam ci-in a ngaihsun. Thei pong in ahi zong a na tua bang a ngen nopna hiam thei lo ka hih ciang a sim kik. Daniel a pat pan a lian 1 pan 12 dong. Sim kik. Zo kik. Thei tuan lo, tua le ka theih loh deuhna le a thei huai deuh bang hiam. Kan leuleu. A lian 7 a diakdiak mangngilh le maw. A lian 7 a mangmuhna ahi zongin a lian 9 sung maw. Sim. Ka theih loh tak ciang a pen ka lung kiman dek, tua nong lung ka sak man dek tak. A diakdiak in ah, bang ci ding hi e. Lai Siangtho sim lo vang zong mi Lai Siangtho sim lo tampi om e cih khawng kingaihsun man e, kei bang maw. Tua in ka nuntakna lauhuai sak man ci ding maw. Khat le a hamsa ka sak pen laitak hi tua laitak maw. Tua ka ngaihsut laitak in ah. Ahi zong Pasian thupha tawh tuate a zo suak phot ing ei. Tua zong ka zawh ciang tha ngah kik leuleu, zo leuleu hi. I Lai Siangtho sim, Lai Siangtho sung pan zong maw. I lungkiat mahmah na khat peuh pen a phi kithei khia phot leh i thangahna hong leh pai kik zaw. Tua khat in. A lungkiat theihna tuamtuamte bel i ci gen mai na zong Satan zetna mang suak mai ve maw. Tua khat mah suak ding ahi ve. Ahi ve, lungdam ei, haksatna lam mah bangci dia na nawk zenzen hang a tawp khakna ah tua na theih hak, na tel hak teng mah na theih khit tak ciang nuamsa veve mawk nai tia maw. Tua pen Pasian i lamlahna mah maw, Pasian i ompihna mah. Haksatna pen nopna tawh kileh kik suak ding ahi ve. Kuamah nopna cih tak ciangin ah sum le pai zong pilna sepna nopna hi lo in ah lungnopna kinei heuhau ve. I lungsim khat pen bang vang heuhau in maw. Zingthang suah khawng bang nuam peuhmah. Ei a dingin sun tawh kibang. I kilusu ngiat lo, i mut suak nena cih zong om kho lo, kilansan seusau se hi. Tua khat in om ei. Tua khat tuak khai ngei. Tua bel a thu tuampi lungnopna cih taktak teng suak ve maw. Kuamah piak theih loh cih dan maw. A lungnopna teng hi ve maw. Tua leh nuam na sakna hi leuleu lo dia maw. Dena pen haksa na sakna hin tun na sim sungah nuam na saknate ong gen leuleu le. Nuamsakna zong bel haksatna mah pan hong pai kik zel in cin maw. Ahi zongin a dena haksatna sangin a tua haksatna pen nuam zaw deuh ci pak ni maw. Ina ning gen ningin Thuciam Thak sungah khat le Thuciam Lui ah gen ningin maw, Thuciam Lui panpan leng. A masa ina Isaac ina a tapa Esau thupha pia ding a sap tak ciang e. Tua pen nuam ka sakna pen hong kipanna pan hong gen leng. Isaac ina tapa a sih dek tak ciang a teek lua ta ing, ka thupha hong pia nuam ka hih manin ah, mehlim tawh ka kheng ah pai in ci a ngen sam hi ven maw. Tua pen i et tak ciangin a pen Isaac i cih tak ciangin a pen Isaac pen amah kum tam ta mit in khua mu lo. A mit deu suak ven maw. Mit taw ko pau dan hi le mit taw hi na. Esau ciang a pen mehlim a nek theih nadingin ah mual le guam nisa khua-ul ahi zongin ah khasa ahi zongin ah haksatna tampi guahzu meikai nuai ah sabeng a pen ngam sungah ngimpi tawpi ah a paipai khat ahi ve. A Jacob leuleu ciang a pen bang ci hiam cih leh amah pen inn ah om in a ngan kem. Ni sa lua ei cih leh pen puanbuk sungah mate deubuk ci pak mai ni. Tua sungah tawlnga thei. Guahzu le zong tua sungah tawlnga ziau thei. A ihmut suak le zong nilim nuai ah nuam tak a ihmu thei. Om hi siat ahi ve. Ka ngaihsut tak ciangin a pen hih ka sim tungah pen ka lungkim vet lo ahi ve. Ahi sep cih tak sem a hamsatna tuak a ngam sungah tai kankan pa. Guahzu le zong singkung nuai beuh theih kei a zong beuh ding om lo a guah suak pa. Ni sa le zong singkung lim nuai a beuh kei a le inn a tun masiah a nisa suak a khua-ul ngimpi tawpi tak a khua-ul sa kai a sabeng a paipai pa. A tawpna ciangin ah thupha ngah lo mikmek. Kei a ding zong maw ka pa aw thupha nei lo na hiam a cih tak ciangin ah a pa in na ngaute khut sung panin na namsau tawh suak ta in cih ciang bek thupha ngah hi ve. Tua pen ka lungsim ah pen lungkim thei vet lo kai ve. Ahi zong a paisan in ah sim kik ding bel ngaihsun lo kai ve, ka lungsim ah ngum lo in ah paisan paisan in ah Malakhi ka tun tak ciangin ah Malakhi sungah pen bang ci kia lai hiam cih leh Esau ka muhdah a Jacob ka it ci ta sawnsawn lai e. Kisai kei taksa mate taya vet lo ai ve maw hi pen. Kisai kei sia maw tawh a bang ci dan a le ci na ngaihsunsun kai ve. Ciang a sawltak Paul in Galati sung mah hi a khat ah bang a Sahara le Hagai a gentehna mate Sinai mual le Calvary mual ci dan a gentehna. Tua ka sim kai kik a ka ngaihsut kik tak ciang pen tua Galati sung ka sim tak ciangin pen Genesis sungah, Genesis sungah Piancil sungah tai kik. Bang hang tai kik ka hiam cih leh hih Esau le Isaac in zong pen bang ci ding e, Sarah le Ishmael dan a hi tam maw cin kei tak ciangin a pen ngam sungah satang tawh nek lim ding mate pa maipha muh nading a sabeng a pai kankan pen bang hiam cih leh Pasian maipha i muh nading a thatang tawh sem kei a ngamtat hoihna sawm kei a bang ci ding e ahi a thukham zuih zawhna maw. Tua hang hi lo hi cihna pen Esau in pen aw Esau in pen Sinai mual thukham sawm etsakna hi na. Calvary mual tak ciang Jacob tak ciangin pen Calvary mual upna tawh mate. Upna tak tawh um ziau peuh le hang i ngah theihna. Tua hi na hi ka theih tak ciangin pen Esau in pen Sinai mual etsakna hi a, thukham ngamtatna tawh Pa mai kimu lo cih etsakna hi a, Jacob in pen i tak ciangin a pen um ziau ding, Calvary mual etsakna hi cin ka theih ni pen. Tua lai pen tha ngah mahmah in a, aw, up ding lo a dang om kei ei cih tawh, tua lai pen ka lungdam heuhau mahmah hi ve. Aw, tua dan hi maw cin. Kuamah theihpih loh takin kei bek kipakpak kai ve khawng, kisim nuihnuih thei ai ve. Khat bek khawng maw, kisim nuihnuih thei in a. Mi hong mu hong hai, mi hai hong sa ven tawh khawng kicin maw. Aw, hi dan maw cin. Tua tha ngah peuhmah hi. Tua leh Thuciam Thak pan hi leh pen bang hiam cih leh, Sawltak a lian 1 a neu 8 key verse a kici maw. Tua sungah pen a Manglai a gen leng pen, "But you shall receive the power when the Holy Spirit has come upon you. You shall be witnesses to me in Jerusalem, Judea, Samaria, and the end of the earth," maw. Leimong dongin ci ai maw. Leimong dongin a cih pen, en i et tak ciangin pen, kei bang i leh ka sim tak ciangin, leimong dong a cih tak ciangin, leitung khempeuh a huam hi pah. Tum zong bel a huam hi pah. Ahi zongin a first century lai maw, kum 600 masa lai in a pen, leimong dongin a cih pen, koi tak focus tak a gen hiam. Tua pen ka theihkhiat ni in a, tua zong bel kipak ngei, zong nuamsa ngei. Tua in nuam ka sak in pen bang hiam cih leh, Lai Siangtho sim ding thalawpsak. Tua in pen bang hiam cih leh, Rom a lian 15 neu 22 panin leuleu le kithei. Sawltak Paul in pen Rom laikhak pen Korintu khua pan a a ci in a. Tua pen amah pen Rom pai nai lo ai ve, Rom gam ah. Hawh nai lo. In a, note kiangah kong pai nuam hi. Aman pen Korintu khua panin a ngaihsut dan hi leh, Spain gam pai dingin, Spain gam panin a Rom gam ah bang dingin, Rom gam pan Jerusalem ah Pentecost mang a ciah ding. Tua pen amah sawm nai ve. Ahi zongah pen Pasian deihna tawh aman pen Jerusalem a mizawng migen theite ahi zongin, mite pawlpite a ding ahi zongin a, Korintu khua kim a tei huhna pen a puak dingin a, Korin khua panin a Jerusalem direct a pai ahi ve. Pai in a tua leh Rom gam ban kha nawn lo a, lungdamna thugen ding a Rom gam pai kha nawn lo a, amah pen Jerusalem pan kiman. Kum 2 le lang, kum 2 val khit tak ciangin a Rom gam kipuak ahi ve. Hih a pen Rom gam a puakna pen bang hang hiam cih leh, tua den a Sawltak a lian 1 a neu 8 a simna, the end of the earth, leimong dongin ka teti ding na hi a cihna pen koi tak focus hiam cih leh pen Rom gam focus ahi ve. A diakdiakin. Bang hangin Rom gam focus hiam cih leh pen Rom pen Roman Empire hun laitak ahih ciangin maw, Rom te thahat mahmah laitak hi in a, leitung bup pen tu laitak a English pen bangci ding hi e, leitung bup i language pi mate. I cih dan mah bangin a tua hun laitakin pen Greek pen, amau Rom te Greek pen a lai uh pen leitungah a kizang pen. Tua khat hong suak ahih ciangin Rom gam panin a, Sawltak Paul pen Rom gam a si. A hangin a Rom gam pen the end of the earth, leimong dongin a cih pen Rom gam pen focus. Rom gam a focus na in pen, Peter pen Judah te a dingin teltuam, Sawltak Paul pen Gentile te a dingin teltuam. Tua Gentile te a bulpi pen koi tak hiam cih leh Rom gam. Tua in pen the end of the earth a cih pen, leimong dongin a cih pen Rom gam focus. Tua ka theih lai in zong bel lungdam nuamsa hi ngei. Lungdam ci ding maw, nuamsa mahmah hi ngei. Kisuakta peuhmah. Zan bang, tua bang, tua tawh khawng ngaihsut ciang a maw, zan bang ki-ihmu lo ve, ihmu lo cih ciangin a, nai 1 nai 2 ciang bang maw, kingaihsun in a, kei bang hi leh khat vei ciang a ngaihsun sun in a, Lai Siangtho sung thu khawng, thu khawng maw, ngaihsun sun in a, tua khit tak ciang a dam tak a ihmu in a, ihmu tun pen nai 1 nai 2 khawng bek hong mu nuam e. Ahi zong a zan thap a nitak tung pan a zingsang khuavak dong ihmut mah tawh kibang. Ihmut kikham veve. A lamdang pi. Tua zong ngaihsun lai kai ve, ka Lai Siangtho sim kawm in a. Lawmte, lawmte la, ahi zongin keimah mah zong mate a lawmte san keimah nuntakna men le. Nitak tung a ihmu in a zingsang khuavak, i khuavak pen zongin a ihmut i kham lo hun a mai ve. Ahi zongin a hih Lai Siangtho ngaihsun in a, zan nai 2 nai 3 ciang ihmu pan leng zong pen zingsang nai 5 le lang nai 6 a i thawh pen ihmut kikham veve ci pen bang hang i ding hiam ci ngaihsun kai ve. Ngaihsun sun in a ka ngaihsut kawm a bang pai hiam ci leh, Pasian in Mosi kiangah pen, Mosi in pen, Pasian in pen Mosi pen Egypt kumpipa Pharaoh kiangah sawl ahi ve. Paulap zong pah ut lo ahih ciangin, kei ka pau awk hi ci. Pasian in bang ci, kua in pau awksak lo a, kua mipa kam kuan bawl hiam ci. Tua in pen ken ka ngaihsut kawm a ka muhkhiat in bang hiam cih leh, ihmut a khamsak kua hiam, ihmut a suaksak kua hiam? Pasian mah hi in, ihmut khawng sangin amah tawh, amah thu le la mah ngaihsun sun zaw leng, kisuakta zaw le, ihmut kikham zaw le kilawm ei khawng kici in a tua ngaihsun in tua theikhia lai kai ve. Tua khat mukhia ing ei. Tua mai lo, dia maw, Late lai at pan ama thu a lungngai ngai mi a cih khawng zong, tua khawng zong. Late sawm bangzah sunga mi nuamsa i cihte pen sun le zan ama thu a ngaihsunsun mi ahi a cih maw. Tua hi ken zong ka gen nop maw. Tua khat bang khawng na genna zong hi mai dia ve maw, tua hi leh. Ai ve, nop na sakna le haksa na sakna te zong tun za khin ta i ve maw. Gen beh nop khawng na nei lai hia? Gen beh nop tua mi khon tawh kizui a maw. Tua dotna tawh. Tua ciang hi phot hen. Tua ciang hi phot maw. Tua hi leh paito leuleu ni na. Na sim le na sim loh maw. Cih nopna, na sim ma le na sim khit. Tua kikal sung tenga na kilamdanna maw. A Lai Siangtho hong khelna i ci diam, Pasian in hong khelna, nang mimal i feeling maw. Nang in na tuahkhak, na kilamdanna ci mai ni mate. Tua nong sial thei diam? Sim ma le sim khit a kilamdanna nuntakna sungah maw. Tua bang ahih leh khuaizu pen a nete a dingin a khum lam kithei a cih mah bangin maw. Ka nuntakna sungah ka genkhiat theih ding zong tampi om mah. Ka genkhiat theih dong tam zaw lai. Ka kilamdanna maw. A diakdiakin a pen ka sim ma le ka sim khit ka kilamdanna pen, ka sim ma pen siang gen mahmah leng sim ma khawngin a pen i pianthak ma khawngin a pen zu dawn hi ngawng kikihta lo ve. Ahi zongin ah Lai Siangtho sim kipat khit ahi zongin ah hih nih vei thum vei zawh khit tak ciang ah maw, a zu dawn saisai kei zongin ah mawhna ahi zongin ah khat peuhpeuh ahi zongin maw, Pasian deih lo ngamta ding bang khat in ahi zongin maw, a hoih bang a ngamta zo kei mah nge. Ahi zongin ah ei mah i kizawh ding ciangciang bang kheuhna a ngamta ding bang hi leng i lungsim nuam lo, kisuak ta lo, kisuang pong hang hi. Tua khat a dangdang bang hi leh ei le in zong pen i leitung thupha ahi zongin mate a tuamtuam bel silh le ten lam ahi zongin ah Pasian thupha hong piak thupha tuamtuam maw, ei mah i genkhiat theih a om mah bang i genkhiat theih loh tampi om. Ahi zongin ah i kha nuntakna suak lo diam maw, tua kong gen. I lung khat nuam lo pong kisuanna khat om. I ngamtat khial ma zong ahi zongin ah kisuanna khat om in, ngamta khial khin mah leng zong maw, kisuang in ah ei le ei i om omna i maizum. Kei bang maw. Kuaman mu het lo, kuaman mu lo in kimaizum, zan kimpi khawng i maizum mahmah hi. Cih khat om. Tua khat kilamdanna lianpi maw. Tua pen, tua ang gen thei pen. Kitel in ong min. Ai ve. Maw. Lungdam ei. Tua a ngaite khempeuh in zong tua pen, tua ciangah i sinte khempeuh zong tampi tel khin dingah ong lamen ung in ah. Tua le paito un in maw, Lai Siangtho a simsim sate ahi lo maw. Cih nopna a diak a bang hi leh Lai Siangtho sang a simsim sate, expert te ci kei ni maw. Sim napi a bangci dia, Mangte pau le a meditate thei lote. Ciang Lai Siangtho sang i cih hang zong khenkhat in ah sim pong bek hi in ah, a deihna taktak le bangci dia, Sia Diam Pau Bu kammal kawm leng a khumna a thei thei lote. Hih ci in gen pak le hang in ah Lai Siangtho a sim a kipan cilte khawng le hun mawk deina khat le la simsimte a din maw. Koi ci bangin sim le hoih sa nia. A kipan tungte le a simsimten maw, cih dan maw. A diakdiakin a kipan tungte a sim. Tuate. Tua le pen pawlkhat in a genna pen bang ci hiam cih leh room pan kipan un cih khawng a gen in maw. Ken bel ahih leh amau genna hi in cin tua. Ken bel ka thapiak nop ah bang hiam cih leh sim in, sim hen la na a malcing takin sim leh deihsak hi. A malcing tak ka cih tak ciangin ah zawh nop man maimai a simsuk mang lo ding. A min bek hi lo ding maw. A min bek hi lo ding in ah. Tun Piancil pan pan ding, pan lo ding poi lo. Piancil a lian 1 a neu 1, a kipat cilin Pasian in vantung le leitung a piangsak hi. Leitung in lim le mel nei loin a awng thulpi ahi hi. A malcing taka sim ding. I ngaihsun kei zongin ah maw, a malcing taka sim ding. Tua i simkhiatna pen i lungsim sungah teng in ah, tua i lungsim sungah teng teng pen dotna pai kik. Tua pen Bible study ang suak kik ahi ve. Tua pen ken khat vei, nih vei ka zawh khit ciang ahi ve. Lai Siangtho sim in ah, tua le dotna ang paipai in ah, Sia Hang gen dan a, leitung in lim le mel nei lo ci leng Piancil 1 mahmah sungah. Tua le manzaih leng suak lo ding hi maw, mai maw, man ahi maw tua. A lim le mel nei lo pen manzaih leng suak lo ding ci leng. Tua le ka lungsim ah bang suak pah hiam ci leh, ka ngaihsut tak ciangin, i nu le sung pan i suah, i nu le pa sung pan i suah tungin, i nu le pa ci zen hangin ah, i nu sung pan i suah tungin a pen mawhna tawh kisuak hi mate. A mawhsa suak David pen dan mah. Tua pen a zingcip mah i kisuak hi na. Tua leitung a mialcip leitung a pen Pasian Kha Siangtho in nang sepsuk tak ciangin a pen leitung vak ahi ve maw. Tua mah banga i nu sung pan i suah tunga mawhna tawh kidim a suak. Ahi zonginah Pasian Kha Siangtho tawh i neih taka i pianthak tak cianginah Pasian Kha Siangtho i sungah hong tang. Cih dan. Tua daninah compare thei maw. Inah ciang kei bangin le ka sim cianginah nih vei khit maw le thum vei khit maw le khat pan hi maw. Ka sim dan a pen. Ken study bawl masa loinah hoih ka sakna ka deihna teng pen lai tawh hi dan a maw. Ziah tun gentehna bang hileh Piancil cinah thulu koih inah Piancil a lian 1 a neu 1 van le lei piansakna cih dan a ta ciamteh in maw. Tua pen Piancil sung teng a lian a, a lian le a neu a ciamteh inah. Ciang Piancil tam ziazian, tam ciamteh ziazian kik veng e. Tua pana Piancil teng ka zawh cianginah zia khat vei en kik. Hih Piancil sungah pen ka ciapteh bang teng hiam cih dan maw. Topan Joseph daupaisak bang hileh pen 39, 23 a om ahi ve maw. Topan Joseph a daupaisakna Egypt ngam a saltanna aw bang dan a daupaisak hiam cih kei le kei ngaihsun kik. Cih dan inah ciang tua teng ka et kik khit tak cianginah Piancil Paikhiatna pai. Tua dan a ziah ciamteh suk leuleu cih dan in. Tua dan inah siminah a malcing tak in simin ciamteh i dan in ciamteh thei leng. Tua i ciaptehna sung le a malcing taka i simna sung pan ong teng i lungsim ang tengin tua teng pen dotna pai kik. Tua dotna pai kik in tua dotna pen Mang lai kawm pak leng WH question maw. What, why, where, how ci dan mate. Koi takah bang hun, bang hang, bang dan ci dan. Dotna pai kik teng pen Bible study kipatna pi ahi. Tua pen commentary ne ngai zongin mate Bible study bu te sim sanginah original zaw sai. Pasian thu a maw. Kician setset zaw maw. Original sa mahmah tua lian. Mai, tua nong gen dan inah ahi zo hi lian leng bel i Lai Siangtho sim pen a man nei taktak suak pan dia ve maw. Tua lo a cih taka kum khat inah tua zah man ding cih ziau tawh pen hoih luai maw, ahi hang i thei le i sim vetvet maw tua. Dotna i dot kik theih ding maw. A Lai Siangtho a gen pen i tel lian kei zongah i theih theih ciang bekin maw. Tua hi le bel hoih lua mah e. Mi dot sangin a tua dan inah ei le ei kileh dot kik leng maw. Tua bel Bible study bel original sak tawh mai ken keimah i tuakna maw, keimah i nuntakna sungah. Zong i ngaihsutna pan mang nawn lo ding. Mang nawn lo ve, kithei setset in maw. I lungdamna zong tuam deuh. Cih dan hi. Ciang confidence zong pe mahmah. Tun laibu i sim tak ciangin hoih lo ci peuhmah kei ngei ken maw. Hoih lua. Ahi zongin ah hih laibu pen ei bekin sim loin mi tampi in na sim ahih ciangah maw. En i gen ciangah zong pen mi zong a theihsa hi tua laibu tua. A mai tua zah page tua zahna sungah a kia ci cihna leng zong a mi na theihsa hi ven. Tun tua dan i cih tak ciangin pen original a cia kuamah zong theihpih khawh loin eimah i nuntakna pan zong mite in tha ngah thei ding cih pen keimah i nuntakna ken mukhia hi. In tha ngah ing tua zong maw. Tua in tha nguan peuhmah. Dan hi. Ai ve, lungdam ei, tua leh paito leuleu ni na. Tua kong dot ding pen hi le bel a hai vai tong kibang phial zongin maw. Kong dong mai ning in ah Lai Siangtho na sim khak maw? Na kisikna. Nei, nei, pata zen ni mate. Lai Siangtho na sim khak na kisik hiam ci mawk ding in a pen. Ka nuntakna pen mite kah ven pen bangmah vet lo maw. Niam peuhmah. Tun zong siang gen leng Lai Siangtho sang kah kaina, Lai Siangtho sang ka kah tung lai. BTh kum khatna kum nihna lai khawngin pen mi sermon khawng pen ahi zongin ka Lai Siangtho simin gen ni. Khat vei nih vei ka zawh khawngin pen thei mahmah kisa leu kai ve. A tei lawmte i Lai Siangtho sim khawng pen tua bu sung hi na a lian tua za nem tua za na mei cih khawng a kei le kei thei kisa mahmah e. BTh kum khatna kum nihna ka kah lai khawng ahi zong. Ahi kei le Lai Siangtho khat vei nih vei ka man lai khawng ahi zongin maw. Ahi zongin ah Pasian thupha mah tawh tun M.Div final ka sinna pen bang hiam cih leh kei le kei ka haih lom kiphawk tektek mawk kai ve. Hong kigen in hi thei kei na lawmlawm mah si ni maw cihna. Sang kah tektek leng pen a hai tektek tawh kibang mai kai ve. Tun pen lai tua keimah i nuntakna pen na nuntakna na simkhak na kisik hiam hi. Mi tawh i ki-etkak leng pen bangmah hi kei, mi vet lo maw. Ahi zong keimah i nuntakna ka ki-et ciang tun zong bangmah hi keng in ka sim mah le ka sim khit pen Lai Siangtho a sim lo, khat in Lai Siangtho a om lo hi zen leh ka nuntakna maw, leitungah Pasian kammal Lai Siangtho bu a om lo hi zen leh ka nuntakna pen hih ciang tung kenteh. Bangmah hi lo khin ban a maw, hih ciang tung kenteh ci. Na kisik hiam ci mawk in, kisik ci sa lai na sim thei level 24 hours sung nai 20 le nai sung sim nuam behlap lai hi. Ci leng kisik bel kisik vet keng in, ka kisik lo mah bangin zong hanciam nuam mahmah lai in, a sim pen zong bel sim sim mah leh a mal kim tak mah in maw, study i bawl pah pekpak zo kei zong in ah sim sim phot mah leh deihsak ing ei. Ai ve. Kisik bel kisik het keng in sim behbeh nuam zaw ing ei. Kisik om vet lo. Kisik bel kisik vet keng. Lai Siangtho den a ka gen sa mah bangin Lai Siangtho buam kei le bel ka nuntakna hi ciang tung vet lo ding hi. A vel lungdam e. Lai Siangtho mah nuntakna hi takpi maw, kei mate. Pen nang in nuntakna pan zong ko tun ong muk thei photphot keu te maw. Ka lung zong dam mahmah e. Tua le a tawpna dingin maw. Hih ong ente ci mai ni maw. Kei mahmah zong, thu ong dong pa zong. Nong vaikhak nop khawng maw. Phawk khak tua i kigensa thu tuamtuam a dang, thu tuamtuamte pana a dang na phawk khak, nong vaikhak nop tua ci leu cin ai zong maw. Tua dam ding hi ci khawng ne zong nong vaikhak nop om diam? Kong vaikhak, a masan kei le kei a kivaikhak hi ning in ciang nang ung vaikhak hi ning in maw. Kong gen nop pa pen bang hiam cih leh, sangkah i hi zongin, nasem i hi zongin, inn ngak i hi zongin maw. I kipat ma limlimna khat peuhpeuh i kipat ma, sangkah i hi a leh, i sang kipat ma in ah, Lai Siangtho a lian khat teitei ahi zongin ah, a lian khat sim nading hun i neih kei phial zongah, va tang khat bek simin thu ngenin kipan le. Ciang i man ciang zong, nasem sangkah i le zong i sang tok ciang mate, i sim man kei zongin a thu ngen le. A Lai Siangtho sim bel a nusia kei leng hoih sai. Laibu tampi zong a sim zo tampi om mah ni mate, a diakdiakin ziang ngente bang mate. Laibu zong tampi sim zo mah nute hoih mah. Ahi zongin ah laibu kan ah, Lai Siangtho bu kan a masa masa kei. Keima nuntakna maw. Lai Siangtho mah sim in ah i nasepna, i sangkahna ahi zongin ah i inn ngakna, i hihna bangbang ah Lai Siangtho sim tawh kipan le. Tua pen keima i nuntakna pen bang mukhia ka hiam cih leh, Lai Siangtho sim in ah kipan in haksatna tuak mah leng zong, aw, hih ka haksatna tuakna pen a hi thei ding mah hi ci-in ah a phi pen a reason maw, a ciangpi a chet pen kithei khia in ah haksatna i tuan pen kithanem lo. Ahi zongin ah Lai Siangtho sim khol lo le Lai Siangtho bu siksan meo lo in ah i pai mahmah tak ciangin ah haksatna i tuak tak ciangin mi khat bangin gentehna in ah haksatna khat ahi zongin ong subuai ci ni maw. Nang zong a bang kisa kek na hiam, tuang pai nuam pah, kiletsakna pai nuam mahmah. Tuan pen i nuntakna tampi in susia thei le i nasepna tampi in buaisak thei. Tua ahih manin ah kong deihsak pen le kong vaikhak nop pen le kei le kei ka kivaikhak nopna pen bang hiam cih leh, i sep i bawlna khempeuh ah Lai Siangtho sim mah tawh kipan ni. Tua deihsak pen hi. Pawlkhatte in ah hih Lai Siangtho i dangin na sim kek hangin ah a deihna thei kei lecin a mawk napi ing ci kha mah inteh. Lungkia ken, ken zong tampi tuak ing. Ka sim laitak na leng in a pen bang kici hiam cih leh, Lai Siangtho tua bang a sim ding hi kei, a deihna hoih tak kan khia in hong kici a. Ahi zongin ah ken ka lungsim khat ah Pasian hong piak thupha vilvel ahih dan maw, ka lungdam dan hong gen leng lungkia sawm vet lo. Kei vet a lungkia baih mahmah mi khat hi mawk kai ve. Ahi zongin ah tua ka zak in ah ka lungkia vet lo. Ka lungkia vet lo in ah tua le Peter laikhak a lian 1 a neu 19, 20 sungah i et tak ciangin ah, hih Lai Siangtho bu sungah a kigelh thute pen mihingte in a pilna siamna tawh theih ding hi lo hi. Kha Siangtho in lam hong lah ciangin ah Pasian deihna tawh tel vet ding hi. Tua Lai Siangtho sim kai ve. Tua le Pasian Kha Siangtho in bang dan a lam hong lak ding hiam? Tua hi pah. Sim a thu i nget ding lo buangin ah Kha Siangtho in hong huh theih nading lampi pen na theih vua le a thei mah nute, ahi zongin ah kei bang a thei lo, keima nuntakna maw. Tua ahih manin ah sim photphot, sim photphot lecin na sim na tungtawn in ah dotna teng paipai ding a, dotna teng paipaina bangin nangmah i original Bible study taktak hi a, Pasian tawh na kihona taktak hi a, tua in pen na nuntakna tampi lamto ding hi cih ken tua vaikhak nuam ing e. Ai ve, lungdam e, hih banga a manpha maw, nong hopsawn manin ah ko ci kei zongin ken maw, ya, mipi hopsawn follower teng tangin ah lungdamna kong a thakin ah kilen ding hi. Topa thupha hi. Topa na na mailam hun ah hong ompih hen la maw, ama i gamtang zen in hong zang semsem hen ci lungdamna hong ko ing e. Amen. Ai ve, guai, hih tan ciang nong ngaihsak uh pen lungdam hi na. Tulai khuahun pen i et cianga Pasian thu lam a kilunglut tawh kibang napi in ahi hanga thu dangdang i lunglut lai-a hih dana Pasian kammal a thupit zia hong hawm i sanggampa Sia Khai tungah i lungdam mahmah na zong a thakthakin a pulak pahpah hang ei. Mailam hunah zong ka hih theih bang unang hawm sawn toto sawm lai ka hih manunah thang pe leu cin a kuamah kimciat met ding hi hang cih kigen nuam hang ei. I omna ciat a Topan hong ompih hen aw. Lungdam ei, Topa thupha. Kimu kik ziau ni le.